keperluan yang sudah selesai kita bersama-sama. Mudah-mudahan doa dan hajat kita dikabul diijabahnya Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Untuk acara selanjutnya yaitu kajian dari murabi kita Syekhina wa murabbiyina Syekh Al-Hajj Abu Syafii Abdul Hatabani. Waktu dan tempat kami persilakan monggo. Banyak salah dan kekurangan mohon dimaafkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kemarin sampai 66 Pak, sekarang 6. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wala haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Alhamdulillahi rabbil alamin alladzi nawwara quluba ibadihil muttaqina bi nuri kitabihil mubin wa ja'alal qur'ana shifaan lima fis sudur wa hudaw wa rahmatan lil mu'minin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du ila hadrati jami'il malaikatil muqarrabin alaihimus salatu wassalam wa jami'il anbiya'i wal mursalin wa ulil azmi minar rusul wa khususan sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi ajma'in. Wa ila hadrati nabiyinal khidir Abil Abbas Balya Malkan alaihi salam wa ila hadrati sairis sadatina sufiyatil muhaqqiqin wal awliya'is sholihin wal ulama'il amilin ar-rasikhina fil ilmi wal yaqin wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi ajmain. Wa ila hadrati sa'iri sadatina sufiyatil muhaqqiqin wal awliya'is sholihin wal ulama'il amilin aina ma kanu bi masyarikil ardi ila maghribiha khususan ila hadrati awliya tis'atil ladina balagudina fi buldatina Indonesia wa nahusu khususan ila hadrati syekhina wa murabbi ruhina
khususan ila hadrati Syekh Ali Muhtaram Zuhdi wa ila hadrati Syekh Abdul Hamid Hussein wa ila hadrati Syekh Muslim bin Abdurrahman Al-Marauki wa ila hadrati Syekh Abdurrahman Al-Marauki wa ila hadrati Syekh Ibrahim Yahya Al-Bungi wa ila hadrati Syekh Abdul Karim Al-Bandani wa ila hadrati Syekh Ahmad Khatib As-Sambasi qaddasallahu sirahum wa usulihim wa furu'ihim wa dhabil huquqi alaihim ajma'in wa ahli silsilatihim wal akhidina anhum wa nafa'ana Allahu bihim wa bi ulumihim fid dharaini amin ya rabbal alamin. Wa ila arwahi abaina wa ummahatina wa ajdadina wa jaddatina wa masyayikhina wa ikhwanina wa asatidina wa ila arwahi min jami' ahli kubur minal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat summa ilayya wa ila jamil hadirin wal hadirat fi hadzal majlis mubarak insyaallah bisihhati wal afiyah wa bisalamati wal barakah wa bisyafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam biniyatin sholihah hasil maqasidana wa maqasidahum wa maqasidahunna ajma'in. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ya Allah ya Hayyu ya Qayyum ya Badi as-samawati wal arda ya Malikal mulki ya Zal jalali wal ikram. Allahumma inna nas'aluka taubata wal inabata wal istiqomata ala syariatil barra wa tariqatil bayda wa tamassuki tami bi harakati da'wati wa tarbiyati auliya tis'a warzuqna kamalat tibai khairil bariyah. Allahumma alhimna ilman na'rifu bihi awamiraka wa na'rifu bihi nawahyaka warzuqna Allahumma balagata fahmin nabiyyin wa fasahata hudil mursalin wa sur'ata ilhamil malaikatil muqarrabin wa akrimna Allahumma binuril ilmi wa judatil fahmi wa sur'atil fahmi warzuqna al-hikmata wa ma'rifatal ilmi wa sabatiz zihni wal aqli wa akhrijna min dhulumatil wahmi wa alimna asara hikmatika bi haqqi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bi rahmatika ya arhamar rahimin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minni wa minkum fataqabbal ya karim. Ibu-ibu sekalian, jamaah majlis Rihlatur Ruhaniyah Aulia Utis'ah, wisata rohani Wali Songo, Pasujudan Songgo Langit, Riyadus Salikin yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah wa syukurillah, dengan berkat taufik, hidayah, inayah, kudrat dan iradah serta izinnya, pada siang hari ini kita masih dapat berjumpa dan berkumpul kembali bersama-sama bersilaturahmi dalam rangka khilafuz zikri, halaqah zikir. Kita berkumpul, duduk bersimpuh sejenak, meninggalkan seluruh aktivitas duniawi kita untuk semata-mata berzikir, mengingat Allah Subhanahu wa ta'ala, mengingat kebesaran, keagungan dan kekuasaannya dengan melaksanakan tabarukan, ngalap barokah, mengkaji firman-firman Allah
yang terkandung di dalam kitab suci Al-Qur'anul Karim. Kita berharap hanya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, semoga dengan wasilah tabarukan kita mengkaji firman-firman Allah yang terkandung di dalam kitab suci Al-Qur'anul Karim ini, Allah Subhanahu wa Ta'ala berkenan membuka hati dan pikiran kita agar mudah menerima pancaran nur kalam ilahi dan pancaran nurul hikmah. Dan semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan kepada kita sekalian kuwah ilahiyah, ilmu laduniyah, sehingga ilmu-ilmu yang telah kita kaji dan seluruh aktivitas, seluruh kegiatan kita sehari-hari, dari mulai bangun tidur hingga tidur kembali, dijadikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai ilmu yang berfaedah untuk kehidupan kita fid dini wad dunya wal akhirah, serta dicatat dan dinilai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai amal ibadah kepadanya yang kelak kita jadikan bekal ketika kita kembali pulang menghadap kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam keadaan husnul khotimah. Amin ya rabbal alamin. Li kulli niyatin sholihah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Baiklah, saya bacakan Al-Quran surat Al-Ma'idah surat kelima juz 6 ayat 67 dan seterusnya. Kemudian nanti kita baca, kita kaji, kita tafakuri, serta kita telaah bersama-sama untuk mengambil hikmahnya. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilaika mir rabbik wa illam taf'al fama ballaghta risalata wallahu ya'simuka minan nas innallaha la yahdil qaumal kafirin. Qul ya ahlal kitab lastum ala syai'in hatta tuqimut tawrata wal injila wa ma unzila ilaikum mir rabbikum wala yazidanna katsiran minhum ma unzila ilaika mir rabbika tughyanan wa kufra afala ta'sa'alal qawmil kafirin. Innal ladzina amanu wal ladzina hadu was-sabi'una wan nasara man amana billahi wal yawmil akhir
وعمل صالحا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Shadaqallahul Azim. Mari kita baca bersama-sama. A'udzu billahi minasy syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilaika min rabbika wa illam taf'al fama ballaghta risalatahu wa Allahu ya'simuka minan nas. Inna Allaha la yahdil qaumal kafirin. Qul ya ahlal kitabi lastum ala syai'in hatta tuqimut tawrata wal injila wa ma unzila ilaikum min rabbikum wa la yazidanna katsiran minhum ma unzila ilaika min rabbika tughyanan wa kufra. Fala tahzan qaumil kafirin. Innal ladzina amanu wal ladzina hadu was-sabiuna wan nasara man amana billahi wal yawmil akhir wa amila sholihan fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Shadaqallahul Azim. Bentar ya. Ayat 67. 67. Bentar. Yuk kita artikan lafaz demi lafaz. Ya ayyuhar rasulu. Ya ayyuhar rasul. Wahai rasul. Wahai rasul. Balik. Sampaikanlah. Ma unzila. Apa-apa yang diturunkan. Ilaika kepadamu. Mir rabbika. Dari Tuhanmu. Wa illam taf'al. Dan jika kamu tidak mengerjakan fama balagta, maka berarti kamu tidak menyampaikan risalatahu
risalahnya atau amanatnya. Wallahu dan Allah yaksimuka memeliharamu atau menjagamu minan nasi dari gangguan manusia. Innallaha sesungguhnya Allah la yahdi tidak memberi hidayah atau petunjuk al-qauma kepada kaum al-kafirina yang kafir. Kul katakanlah ya ahlal kitabi hei ahli kitab lastum kamu tidak dipandang ala syai'in atas sesuatu atau sedikit pun hatta sehingga tukimu kalian menegakkan Taurata ajaran-ajaran Taurat wal Injila dan Injil wa ma unjila dan apa-apa yang diturunkan ilaikum kepada kamu sekalian mir rabbikum dari Tuhan kalian wala yazidanna sesungguhnya akan menambah kepada kebaikan kasiron kebanyakan minhum dari mereka ma unjila apa yang diturunkan ilaika kepada engkau mir rabbika dari Tuhanmu dukyanan kedurhakaan wa kufron dan kekufuran fala taksa maka janganlah kamu bersedih hati atau putus asa alal qaumi terhadap kaum al kafirina yang kafir. Inna sesungguhnya alladzina orang-orang badu Inna sesungguhnya alladzina orang-orang amanu yang beriman walladzina dan orang-orang hadu Yahudi wasobiuna dan orang-orang sobiun wan nasoro dan orang-orang nasoro atau nasroni man amana barang siapa yang beriman billahi kepada Allah wal yaumil akhiri dan hari akhir wa amila sholihan dan beramal soleh fala khaufun maka tidak ada takut atau kekhawatiran alaihim terhadap mereka walahum dan tidaklah mereka yahzanuna bersedih hati. Sadaqallahul azim. Maha benar Allah yang maha agung atas
segala firman-Nya. Demikianlah tabarukan kita firman-firman Allah yang terkandung di dalam kitab suci Al-Qur'anul Karim. Surat Al-Maidah surat kelima juz 6 ayat 67 sampai dengan ayat 69 yang baru saja kita baca bersama-sama dan telah kita ketahui maknanya lafaz demi lafaz. Semoga dengan wasilah usaha ikhtiar kita ini Allah Subhanahu wa Ta'ala berkenan memberikan kemudahan-kemudahan kepada kita sekalian, mampu memahami makna-makna serta hikmah-hikmah yang terkandung di dalamnya. Alhamdulillah. Sudah paham? Belum. Oleh sebab itu, mari kita pahami, kita tafakuri, kita siapkan wadahnya hati dan pikiran kita. Dengan hati yang bersih, pikiran yang jernih, semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan kekuatan lahir dan batin kepada kita sekalian, mampu menerima pancaran nur kalam ilahi dan pancaran nurul hikmah ke dalam kolbu dan pikiran kita masing-masing, sehingga wahyu Allah yang mulia ini tertancap di lubuk hati kita yang paling dalam, dan kita digolongkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadi orang-orang yang hamilul Quran, ahlullah, menjadi orang-orang yang direksa, diurusi, diramut, diopeni, dijaga dan dicukupi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala minat dunia ilal akhirah. Qabul ya rabbal alamin. Ya, paham ya? Ya, cekap. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa memberikan bimbingan taufik hidayah dari inayah kepada kita sekalian, memberikan kekuatan lahir dan batin, mampu mengamalkan dalam kehidupan kita sehari-hari, sehingga kita digolongkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadi hamba-hamba Allah yang muslimin, mukminin, muhsinin dan mutaqin, yang selamat, sejahtera, bahagia di dunia dan di akhirat. Amin ya rabbal alamin. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma rabbana ighfir lana dunubana wali walidina wali auladina wali masyayikhina wali ikhwanina wali jironina wali asatidina wali talamidina wali talamidatina wali jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat wa tabi' bainana wa bainahum bil khairat. Rabbi ighfir warham wa anta khairur rahimin wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Allahumma rabbana inna nas'aluka ilman nafi'a wa amalan mutaqabbala wa du'aan mustajabah wa rizqan halalan thayyibah wa si'an fid dunya wal akhirati ya arhamar rahimin. Allahumma rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Allahumma rabbana amanna bima anzalta wattaba'na rasula faktubna ma'asyahidin. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minni wa minkum wa taqabbal ya karim. Demikian, banyak kekurangannya, banyak kesalahannya, saya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma sholli sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu